abangke chu kedamtang. Zindabad, zindabad. To lasi pini lethot me birta athepi ako chethan pon phirnang. Lasi itum hetjong Doctor Numal Momin aphan kacharhe lake neli ta ning sampik an. Lasonsi charhe bop, charhe bop nangji pusi neli alangli ni aphan choningri padikremlo Yasing channel pen. Lason thakthaksi Himanta Biswa Sarma aphan ta charhe tha. Lapen Tuliram Ronghang aphan ta charhe tha. La pulote nangliphan neli good answer pusi nangpuji. Ahok pelo ni lason charhe hai nangji. Tangte a video lang-ik chomnon. Lasi puthot laso video tame thek ponlonglo. Alangli Doctor Numal Momin aphan kacharhe, lasonsi charhe bop, charhe lamlam, charhe vokvok, charhe lamlam an nangji. La alati ning sampo pusi neli Yasing pen ning kangsam a video nangpaklang-ik longlo. Tangte puthot kaprek angdeng damthulonang two option along. Ladak kevangji abangke kopilo pulote Bikram Hanse APHLC along. Tuliram Ronghang kuti kep apoisa thonam kok sita khei kachinghon ajoine Bikram Hanse amek pen langle lapen tangka abang ardep dunphit. Tuliram pachepondet an. Tangte alangli aning aklong kachethan alam arju-ik chom tha. An abangke chu kedamtang MAC election ahut abangke kuti thomkep pen nangnam iphan vang. Neliphan ador ang mati muchot. Neli jongjong le ador athe kali he. Nanglitum an nangdun phong lapu leader atum an neli long. Nangdun phong pusi neli ador kethe. Sita neli halaso kuti thomkep neli vardun chot. Dengdunde, di. Tuliram Ronghang si neli ani patu serang na. Neli dengdunde, di. Ake nangchordom khrum moi neli dengdunde den la tangka ta. La-an de kali. O lason thakthaksi. Nanglitum ta lason thakthaksi leader pu kachekrong nangji. Sitame Bikram Hanse kehai abang rat aphan kamatha longle phelang aphan kamatha ajoine tangka mek langledet. Komane komane asonte lang-et pu. Non jirsong ke tangka bokplak lo ban dunjuilo. Sita Bikram Hanse aphan challenge non-e chehai non-e kacharle kedo. Lasi laso video tame nanglitum thek ponlonglo lang ponlonglo lake long live pusi pu nangpo. Lahelo alamthe abang. To paderde pin pen pangcheng thuphit lonang three option along. Ladak kevangji pen Karbi Anglong madu aphan ta chinghon nangji. Sitame kachonghu pulote isi pulote langdamdepdet nangji. Sitame Karbi heyan ko la-an chetheng me dari lake ahokpet lo. Karbi heyan le chinghon he de komat aphansi chinghon la. Lason pulote Hemprek ta long-edetpo. Tangte laso video lang-ik chom tha. Nang pharo si nang han, nang han pharo si nangpi mati ko, ante nang an tang chirong bote nang thandak ne nangnampi mati. Lele an o ne nangpachi mati ko. Nang han ne 10 toka, nang han 20 toka nangpilang mati ko. Nangpimang bipe. Ante nang cholo son klem thap re ante. Lahai ke nang pini ko-an la, lahai ko-an long bo ke ho. Ha. Ko-an long mi ke lake ho. Lahai, lahai. Lahai, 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 ko-an long mi ke. এইটো 50 টকা পাব। Ha. Himi PR leng nang, cho ma man information nangpi bang do bon ko. Lasi alangli kachonghu akenep dun long a video tame nanglitum aphan nangpaklang longlo, mar pan ane ador keso keso. Sitame Karbi pulote chonghu hedet nangji. Karbi not komane komane kaprek kaprek ta chonghu hedet nangji. Lahelo chonghulo te son nep chekpo. Nangli jongsi an chum ave arong ave chor ingchir ong pulote chohang non, chohang pen majok na nangliphan nangpareng abangphu doji. S Singhi pen kachiningri alamthe lahelo. Lasi kejutsi angdeng a video kelang thunang. Lasi Tuliram Ronghang lapen Himanta Biswa Sarma lapen Amarsing Tisso lapen dopet ladak Doctor Numal Momin aphan kacharhe mephi kekai an abang kali si me keplong thu an nangji. Thengbat et me keplong thu nangji. Next time la lason klem thu nang. Tangte Congress atum mephi kekai Doctor Numal Momin aphan mephi kekai pon lagi chom tha kejut si angdeng a-video lo. Zindabad, zindabad. Murdabad, murdabad. Murdabad, murdabad. Himanta Biswa Sarma, go back! Himanta Biswa Sarma, go back! Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back. Tuliram Ronghang, go back! Go back, go back. Doctor Numal Momin, go back! Go back, go back. Himanta Biswa Sarma, go back! Go back, go back. BJP down, down. Lasi puthot nanglitum laso video tame nanglitum aphan nangvanpi longlo, nanglitum lang pon longlo. Ning arong dun nangji, ning arong dun nangji, pacharhe vok vok, pacharhe lam lam aphan hangdam nanglang. Mentor vok vok, mentor lam lam ne son Karbi Anglong kesoi tap kesoi phru atum aphan kepavir nangji pusi neli S Enghi channel pen mate YouTuber ahin pen mate neli ningpung ningduk kachepaklang unsi kacharhe atum aphan ning arong dun chorun thulang. Pini abirta balang cholo lapen langmesen pen tum subscribe tha, share tha, la-an lam than si lam ton kolo kardom.